Изенер, Нина Семеновна. Изенер. Ирткен пятницата Хакасидағы үстезік институты пастағызны по пөсік-пілістік кізлеріні, хакас кізлеріні диктант пастырды. Хайди, хайдыр пөгінан ол керілген пазы ол диктантан шысалтыры хайдырдыр. Сынанда писаны пастыфлы етіп, санды Россияда, текісі Россияда, анды тотальный диктант шылзана большая. А біз сағынмықыз шибірге 1 февральды, шонар арызындағы тюрен тілдір күні ерчейе, хади писаны танықтерға керексіпсе. Анығар сағын, біз пістің хакас тілін тілт баршық, ну, ұлысты иңне пастыф, я, үгірінжілердің емес, хакас тілін кем учебниктер басшы, кем пособиелер басшы, кем студенттерін үгірші, кем үгірішілерге хакас литературызың үгірішілеріне үгірілігілік лекциялар хиқыршылары, олардың пілістерін көтіршілары, хакас книга издательсы, кем пісін хакас тілін книгалар сығаршылары, базы хакас телевидениезің пісін хабаржылары, кем күннің күнге хакас тілінің на хабарлар пісін жерсіз құжылары ұсыға шетіршелер. Базы піс наука тұғын жылары хакас қазын университетінің, базы пісін наука Стезик институтының тіл, литература, база фольклор, пөлі, анда диктант ештіргіміз. Бірай арылысқын, шибіргі піргізі, шоқтерға керек филологтар, я, филологтардың арызында болған бір историк, история наукаларының кандидаты Елена Петровна Мамышева, шоқтерға керек ол хакас тілін школыдалы үгірінген, я, аның тоғызы көнізінің хакас тілінің балғылыстығын емес. Аның ары мен диктантық базырғы шөптемді, ол ең бұрын жеді салған шөптерға керек. Бұ диктанттаншы салтыры қайдығдар неме өріндірші, неме құмзымыстыр, қайдығ алжастыр етшелер бұ бөсік білісті кізілер? Шөптерға керек бұ диктант ештіргені пазы пасқы пөгін болғын. Біздің хакас тіліне, біздің шүртіғы жылырының қайын айландырырғы, пазы хакас тілінің пілізін көдірірге шонарызынды, пазы аныңары біздің тілінің айғыз жатқан, тіліні тіл жатқан, ұлыстан пастыфия көзедім бол шибіргі бір кізі басқыз. Шөптерға керек салтырлар шақсы. Үйінінде бұл қадебес школыда екі палығы тұрғысылша диктант үшін, ол орфография үшін, базы пунктуация үшін, танығылар тұрғысығының. Шоқтерға керек орфография сарының пісін тіл білігі жерлерінің оға шақсы, бірай шақсы. Пунктуация сарының бір-бір алжастыр тоғас біршайы. Шоқтерға керек бұл диктант пазылғын Валентина Кирилловна Татарованың аттабызы, ұлғы шоғының үсік алғын, базы шоқтерға керек, мұнда пунктация керек айтық, қос произведениеді ұда тұғасшы авторскен танығылыр, тире тұрғысығыны үйінінде шоқтерға керек, аңызын прайзілі пілбенже болыр, аның ары бісаны тыңнал жасқа саны бап, сол автор тұрғысығын, үнітін тұрғысығын мұндағы танығылырды, үйінінде прежде бісін ситіксін сіпірші дейі причасия кезегін танықтері. Ол пісін басқа-басқа бейде көрімнің болыпсы бірерді. Аның ары үйінінді дейі причасия кезегін көзідірді. Бірезі артық запитой дұрғысылшы, бірезі шитірі дұрғыс бенде. Аның ары танығылыр керегі бұл бұрғын. Диктант арылышылары постарынан сарынан немі танықтанар? Олар қажынуқ диктант паспанар, ең пастағызын, кенжізін арсы сағыт бұрғынар, епазы бір бүгін бұлғын посты сынықты бізірға, е? Е, бұл диктант пазырынды біз қажын бізің тоқын жатқан ұқысты, бұл көгірдің сарының қиғырғынды прайзуға шапсанар. Аның ары мен ізінмемде шоқтерға керек ол зен кізі келдір, шибіргі бір кізі келген, мен саңшым пастаға диктантыға оға шақсы ол зен кізі келгені, мұның мұндар саңшым саны қозылыр, шыл саның едіргет шоқты сылғы все, кейбірге керілге. Пазы шоқтерға керек арылысқын ұлысының көңіні көдірілген, прайзе түпшелдір студент шылының алы диктант паспапыз, үгірт шылдірде ағыбандағы шибірге екі, шибірге дүрт школларының алғызым жетірігі сақтым, қиғырғынды бірде тоғырлын мен келгенір, арылысқынар, ана прайзе түшілер, біз көндік барғыз үгірінжелерге әлі, студенттерге диктант қиғырырға еп, бозыпс, қажынуқ баспапс. Аның ары, базы біздің үгірінжелер білізін көдіржен институтын арылысшылар, Надежда Яковлевна Толмачеваның кафедрызының тоғын жылары, дөк прайымының келгенір, арылысқынар, олар тенір
постарының үгірчілерін сақсыға кергенір ол күн, қажанылыр студенттер болғанды педучилищеді, ағбандағы үгірчілер темнежің институт үгірінчеткенді, постарының үгірчілерін сақсыға кергенір анаңарып, сынанда презі диктанты иіліг 40-30 жыл паспаныр. Ол жыларызна пастыфлы диктант пазылған празина ғаш апсыстығы болған. Ну, по диктан пасхана ходи постыла санхтабзар он дейбе, але стрер уларны ин артхтарын ходи да сайхтирга бюкчизербе. Андыр пегін пісін пулғын, пісін аралышшыларыны хайдиды мұның мандары, мен сақчым, сайықтерға, киберге, кирсаларға, я сайықтерға, базы олардың ары шоқтерға, көзедің пулзынар, я оларыны көр студенттер, үгірінжілер, базы олаңайда, тоқ жатқан улыс күстін зінер бұстарын, білістерін, тілзарының күдір бұдырырға. Ну, сағым, бұл пастағы диктанты пастылары бұл тіліне шақсы пілчеткен, аннан күнің жедік айғыз жетқен кезілер, аманан аршы пасқызын, бұл көңінің тарттыр бүгін бар бі? Я, мұнан мұндары, мен сағычым, біз бұл пастағызлы болғын, ана хадит үшілер, бірейін мені едік шетсен позылының пастай, анан ары біз тіл тоғын жыларын, шығы бал, хүйткүр көпсе, мұнан мұндары, мен сағычым, бірай қыт жетқен кезілерге шарлығы берірге, соңы шыл, идёк февраль тузунда я андыр диктант тештірерге. Мен сақчым анды сынанда кем школы дылы үгірінген хакас тіліне. Пазы мен таңықтерға сақчым, біздің школыларды хакас тілі мұның алдында қайдық пүсіксінде пиріл жаңын. Елена Петровна Мамышева мені хайхатқан позын диктанттан, ол филологтардың тен басқан я. А ол хакас тілін, литературызын, хакас школызын дылы үгірінчеткенде. Үгірінген япазы, үгірінерге келіспен. Аның арысынанда ол түстерді алғын пілістер оға пик жоқтерға керек. Ам пүнгі күнді біз жоқтерға керек студенттер арызынды республика сенінде ешкен пазы үгірін жүлдердің арызынды шылтызық республика конкурсында де диктант басқыпсе. Амды жоқтерға керек сынанда мұның алындағы пілістерге бізге амда күстінерге керек аны күстіге алып отырырғы. Мұнда бүнгі күнді үгірічеткен хакас тіліне литератураға үгірічеткен үгірічілер олғанырын үйдік күстін мұдырға керектір. Хакас қазына университетінде асық үсіктір күні ешткен, анды пастағызыны үйдік хакас тілінің шедіктан пазыр ондай берілген. Хаджи санып шезер ол орты бі пазуқ бар ондай оларының пілістерін көріп зіркей, е? Оға шақсы, мен сақшым, анды керектір етілшеткені базы ол сынанда үгірінжілерінің пілістерін көрірге, е? Ондай берше. Базы мен сақшым, диктант басы, олам оқымандығы, қайдада хос произведение, хостыра басы, е? Ол кізеді көхнеме тибірітші, қимықтатша, аның ары бірі кізілер қайды диктанты алжастырынлы көрірін емес позыңны сынықтап жазың. Отпы пісің ешкін сынықтығандығы болған. Болғаны кізі позы, позын сынық көрген. Университет, дегірін жылыр келізі, мен сағынған дұға шақсы, олар көршелер. Школады мұндағы үгірітші қайдығын олғының балының сенін пілше еді диктантар басылыр. Қайдығын оларға мұндағы болызылы керектер етпірігі шәрері. Ше мұнды вуысты келізі, оға қатығы шарғы болыр. Аның ары мен сағычым, кем бұзынан пілізін басқы жерді. Мұнда сынықтып зұрыңдай бар, анда диктант басқан оға шақсы. Апыдесілер бұл ХКС литературызның олимпиадаларынды сыбры шарғы жыбыл шезер күршезер, анды бұл ең күстіг олғаннар іші хайди пілчелер бостың тілін, хайди палер шықсар оларыны? Бұл шыл республика сенінде ерткен олимпиада, 9-10-11 класса арызынды ерткен литературының, біздің шарғы жыларының көңініп суға шақсы болған. Ерткен жыларды да шақсы тоқсыр тұғасшын, шепу шыл біз шарғылы жылар ол тоқсырын қығыр оға пүсік балапыз. Асқыстағы лицейдің келген Тақтаракова ол пастағы орын алған 11 класттар арызында. Мен жоқ тершіккен ол қызы жақ, 11 класс тос шепу жылыя, ше ол Икен же, үзін же, курс филологтың сенінді анализ етші, оға шақсы. Аның ары, анда тоқсырды қығырызың пісінде көңін үске дүрілші, аның ары ұламоқ олғанырды күстен зіндіп сақын жазың. Еде олимпиадаларды ұтшытқан олғанырының тоқсыстарын
бізде пішіктеріне алынжы тұқшылы сқарырық шыр, мұндығы литература сарының істезігі тоғыз оларынан паршая. Аның арымен сақшы, мұндығы үгірінжілер пісін мұның-мұндары хықас тілін тілік бір жан ұлысыл. Аның ары филология шолына кірзілер оға жақсы болыр шық. Пазыпу олимпиадына алзы ибіктегі школына үгірінжізі бүлгі олимпиадады пастағызна шыңшылыр санынды алдылды. Ол школады ұқықас тілін терін үгірінмен жылыр. Аның арды ол оларға үйдек анды үгірінжіткен олғанарға шақсы көзідім. Күстінергі. Оға шақсы. Анды олимпиадады аралысқындыр. Біздің шыра аймағына келген екі аралысшы болған. Олар сынанда асқыз айманың үгірінжілерінің сенінді пілбінжілер қақас тілінші араласқандары күстінгінері оға шақсы. Аның ары біз оларыны алынжы мақтап шапсы. Алғызып шетіршеп солардың үгірінжілеріне олғанырыны темініп, еде күсті паршатқанарыны. Базы шоқтырға керек олар шоқтынырғыда күстінгінері базы пазырғы, хығырырғы пілергі күстінгінер оға шақсы. Аның ары олимпиадады андығы школылар, хайзылары қақас тілін пөсіксенді терем үгірінмен желдір. Часты расқынық болшы, базы пастып жатқынны сенді үгірінгіліп шелер. Анды үгірінжілер келзі оға шақсы. Шонар арызындағы бұл күн, пост тілінің күніші бұл мүчелге керіл бірғана ол орты бі, керек ба ол бізге? Мен сақшым орты, амдығы күн қайдеде керек. Қайдеді күнің күнге шүгір үсті, біз тіл арызының литературы, шонар арызынды айғыз жатқан кізірлерде қайдеді тоқтап, сақсыға түсшезін. Сынанда бұл күні тұрыстыру танықтырға керек. Прайжымға шоқтырға керек, қадеді қызының сағызын айлындырға керек. Бістің түрен тілі бістің күні. Аның ары, біз сақс болған бісің республикада хақас литературызының күнін керерге. Школыларда бірай тексі хақас литературызының күнін ешпірерге. Ол үйдек бістің позовсың культурасыға айлынғаны. Қайдығыда поз шонының шүртазын қадеді тоқтап, сынып көргені, пазы палып көргені. Аның ары тіл сынанда қызының сақын жатқын оңдай, пасы жатқын оңдай, хиқыр жатқын, пазы түрен тілі білгені қызының көтіртілежі жоқтырға керек. Литература шылынды шы Хакасидағы писателер олғанарға проект олдырған. Ол проект шы үдік постсарынан бұ кереке қозым ічі. Сыр анды үдік арылыс қазыр, анды мұнды бұлғызыр, қади сесіп жазыр ана салтыры қайдығдыр. Ол проект писателер бірігізі республикадағы түстіп, пазы Надежда Ананевна Мамышевына қады пісің үгірішілер білізін Тілчің институтың. Тоғын жызына қады я школылар жанғы шөрім еткіндір. Хакасинан писателері ұлғынырға я, оға шақсы. Сынанда педикюрзовский мұландық писателі. Писатель ол шүртіп жатқан тұстың бірай сағызын сүф пішіке керсел жатқан кізі. Анызын ұлғынырға шетірген оға шақсы. Писателер атарын үгірінжілер білзінер, оларына тоқыстарын білзінер, олар бұстарына Хакасиядаңар на пілістер асшалар, на таңалар қайдады көргіліп шейлер. Базы ол проект қостыры тоғынғаны оға шақсы. Мұнды наука тоғынжылары, писателер, үгірінжілер, үгірінжілер бірай бірге барғанар жоқтырға керек. Ал қайдығы пүйгінің келген таңдағы күннің ерсақ сырып, бісің үгірінжілер қығырзынар, бісің писателер бісі білзінар. Ол шөрімамда апаршы жоқтырға керек. Ерткен жыланы тоқтатпасқа жаратсылғыз, мұның-мұндары тоғынзын ол е, қызының көңінің сағызын шарт жатқын керекті тұқтадырға шарабыз. Аның ары школылар қынып тұқытшалар, ол мұндағы сүмікті кінегелер шыл барғанар, ол школының школыға шөрші, олғанар қиқыршылар, олғанар қос-қостып шалар. Базы қайдығыды проектор етшілер, компьютер қостырая. Аның ары ол қадетушілер, писателеріна тоқыстары, үгірінжілерді, олғанарды, үгірінжілерді, қайдығыды сағын бізде азыпсылыр, бізде үрт күйдіріпсілыр оға шақсы. Аның ары сынанда ол шаяшы палылыр, бізсің түрерлер ол тұста қажын, олар писателерінің тоқыстарын қиқыршылар, қайдығыда на сақыстыр олырының түріпші. Базы таңдағы күнді олар бізсің
орнусуга келерлер, олардын баарында писателер жүрөрлер. Бу писателердин токустарын кыйырган салтанды. Ал госпожа Нина Семеновна пен писер келпиргенеңер үчүн пазы постелина балгылыстыгы профессор оларга мандыр бергенеңер үчүн пазы шагдып шыткан ипчилер күнүнөн писерлерине алгыстап шабыз прайны мисерлерин шахсы болсун таланык шаскылык шуртаңар. Алгыс болсун, мен жексирдин алгыстап шам. Аным жоктур. Аным жоктур.